سلام ومرحبا بكم في قادات. معكم أميمة، وكيف ما كل حلقة ديال هذا البودكاست غنستقبلوا قادة جديدة باش تحاول لنا المشوار ديالها، ونحاولوا من خلال تجربتها نتعرفوا على أفكار جديدة، ويكون هذا اللقاء مصدر للتحفيز والإلهام قوي لكل وحدة وواحد فينا. هذه ثاني حلقة غنسجلوا في الظروف الاستثنائية ديال الحجر الصحي، وغنحاولوا نكتشفوا كيفاش الضيفة ديالنا كتعامل مع هذا الوضع. اليوم غنستقبلوا أميرة عزوزي، شابة مغربية اللي موازاة مع الدراسات ديالها في الطب ربات واحد الشغف كبير بالتصوير، وقدرات بلا ما تلتجأ لواحد تكوين أكاديمي أنها تتألق في الفوتوغرافي والإدارة الفنية. قبل ما نتعرفوا على أميرة، بغيت غير نفكركم أن البودكاست قادات محتوى مستقل كيبقى محتاج للسند ديالكم باش يكمل التطور ديالو ويوصل لكثر الناس. داكشي علاش ما بين الحوايج اللي يقدروا يعاونوا قادات بزاف هي مثلا انكم تهضروا على الحلقات اللي عجبوكم مع الناس اللي كتعرفوا، وتشاركوها على وسائل الاتصال الاجتماعي باش ناس جداد يتعرفوا على الكونسيبت ويتابوناو البودكاست على لي بلاتفورم ديال الاستماع. ودابا بلا ما نطول عليكم نخليكم تكتشفوا هذا اللقاء. سلام أميرة. كنت ديجا قلت لك شحال جو سوي ان بو ديسو اننا ما نقدروش نتلاقاو فاس فاس، مضطرين مع هذا الحجر الصحي اننا نسجلوا عن بعد. داكشي علاش قبل ما نتعرفوا عليك ما كرهتش تعاودي لينا شويه كيفاش كتعيشي هاد المرحله ديال الكونفينمون، بتاتر شنو اكتشفتي على راسك. السلام عليكم قادات. دونك مالوغوزمون في هاد الوقيته هادي سادين على ديالنا هاشتاغ خليك بالبيت. لقيت راسي انا مجبره نبقى في الدار مع الوالديه، دونك اللي كنقدر ندير هي كنعاون في الدار، كنكتشف شويه الكوزينه حتى هي عمرني ما قربت لها. دونك كنتعارفي شويه مع الكوزينه تقربتي شويه من ماما حتى هي وراتني بعض الحوايج اللي ما كنتش كنعرف لا كوزين، لي روسيت دو فامي اكسيتيرا. دونك مع الحجر كاينه اون سيغتان روتين كنحاول نخرج منها. كل مره اش كندير يا اما كنقلب في لي دوكيومون ديالي، كنستف كاع هذاك الشيء اللي سنين وانا كنقول غادي نمشي نقلب في لي دوكيومون ديالي سور بيسي ونستف هذاك الشيء. دونك هذه هي الفرصه باش نديرو كاع هذاك الشيء اللي ديما كنقول عليه حتى نلقى الوقت ونديروه، حتى نلقى الوقت ونديروه. دونك دابا بزز منا لقينا الوقت اي اون اوبليجي نفيغ سا. entre temps زعما il faut pas oublier باش تبقى شويه كرياتيف اكسيتيرا. دونك كنحاول ندير دي شوتينغ امبروفيزي et vu que ما عنديش un mannequin كنشوتي دي زوبجي اكسيتيرا. دي فوتو اللي ما غاديش نبوبليهم مي كنحاول نتعلم بهم انا دو نوفيل تكنيك، نشوف واش نقدر نخلق شي حاجه من والو، باسكو دابا فريمون ما كاين والو. وعلاش قررتي انك ما بغيتيش تنشريهم بالضبط؟ سي باسكو تو كونسيدير كو كتعلمي سي كيلكو شوز ديال فين تلقى فيها يديك ولا حاجه اخرى؟ هادو سي دي تيست باسكو انا ديما كنت كنبغي ندير دي فوتو ناتور مورت اي لقيت بنا ماشي شي حاجه اللي سهله خصك ديرها، حيت خاص يكون عندك ان سيت اب مقاد، اون لوميير ميتريزي، حيت فاش كتصور ان هومان ليموشن وهذا لا بوز ديال هذيك لا بيرسون اللي كتصور بارفوا كتعبر على راسها، ما عندكش علاش تزيد بزاف ديال لي زارتيفيس. باغ كونطخ ان اوبجي بوحدو هكاك خاصك تلقى طرق باش تزينو، وخاصك دير اون ميز ان سين باش تعطي بحال اون سيغتين هومانيتي لهاد لوبجي هذا اللي قدامك. دونك هذا تمرين بالنسبه ليا جابرون ان بو ا بريكولي بهادشي اللي عندي في الدار. Donc c'est un nouveau défi في la photo. Donc Amira, en plus d'être photographe في la 8e année ديال la médecine ياك؟ Oui. Normalement زعما ما كايناش une 8e année, c'est juste بحال قلتي j'ai débordé sur la 7e année. Donc
دابا نورمالمون خاصني نخدم على لا تيز ديالي مع هادشي ديال الحجر الصحي كلشي تأجل. Donc là, je me retrouve à travailler sur ma thèse et déborder sur la 8e année. Parce que non, il n'y a pas de 8e année à proprement dit. وي Voilà. الكتابه ديال الاطروحه كتبقى ديما فريمون ماشي سهله لانك خصك تخصي واحد الوقت اي بور لا ريشيرش من بعد باش دوزي ليكريتور دونك effectivement c'est un travail de longue haleine. اللي كنت باغا نسولك هو انه بزاف د الناس كيعرفوك اترافير لا فوتو وتا انا تعرفت عليك على الصفحه ديال انستغرام اي تعرفت دونك على الصور ولا بات ديالك قبل لا بيرسون. داكشي علاش بغيتك باش نبداو تعاودي لينا منين جايه اميره شكون هي فاش ما كتكونش طبيبه وما كتكونش كتصور. انا اميره جي عندي 28 سنه. بديت في السطات ولكن كبرت بزاف ديال المدن في المغرب حيت كنا كنرحلوا بزاف مع لي بارون على ود الخدمه ديال بابا. دونك بديت في السطات ما عقلش على السطات مالوغوزمون مي عزيزه عليا حيت هي المدينه اللي تزاديت فيها. من بعد مشينا لمكناس دوزت مكناس 5 سنين دوزت مكناس من بعد مشينا للعرايش ودابا عاد جيت سكنت في مراكش من 2002. مي انا بالنسبه ليا مكناس هي المدينه ديالي عزيزه عليا بزاف حيت هي اللي حليت فيها عيني وهي اللي بديت كنتعلم فيها شويه الفن. لا مازال عندي دي تيمونياج ديال لا بيريود هادي حيت كنت مبليه بلا بانتور كانت عزيزه عليا لا بانتور بزاف واخا كان داكشي فريمون سيتي تري كونسيبتوال. مي انا جاتني لينيسياسيون ديال لاغ درتها في مكناس كسوا لاغ فيزوال ولا كنت كندير لا بوت l'Institut français ديال مكناس ولا التياتر لو سينما اللي كبرت معاه حيت خوتي كانوا كيديروا التياتر بزاف كانوا كيديوني هما فاش كنت فريمون صغيره بزاف للسينما. دونك لينيسياسيون ديالي ارتستيك بدات في مكناس داكشي علاش عزيز عليا بزاف كنقول. شحال كان عندك من عام ديك الساعه؟ كنت عندي 2.5 عام 3 سنين حيت دخلت لاكراش صغيره بزاف. من تماك صراحه مي بارون شجعوني انني نبدا ندير شويه ديال لا بانتور ولا كانوا كيعطوني غير لا باتو بودلي باش نبدا نصايب داكشي شويه ان بو ارتستيك. كان عندنا بروغرام في السونتر كولتوريل فرونسي اللي كنا كنتعلموا فيه لا بوتري ولا سكولتور غير بلا باتا مودلي ولا الطين. دونك ملي كنت فريمون صغيره وانا بديت شويه في لا فوالا. حيت فاش كتهضري على لانستيتو فرونسي انا ça m'a rappelé des souvenirs. C'est vraiment donc les cours اللي كنا كنديرو à côté pour apprendre le français et pour des activités ياك. كنت هو صراحه في لانستيتو فرونسي وليكول ديال ديك الساعات نوتر دام دي زوليفيي د مكناس كانوا لي بروغرام ديالهم ديال لا كريش والبريمير كانوا كيديروا بزاف ديال لي اكتيفيتي ارتستيك سا سوا لا بانتور كسا سوا كنا كنديروا بزاف ديال لي اكتيفيتي ارتستيك داكشي علاش فريمون ملي كنعقل على راسي صغيره وانا جيتي بلونجي في هذا لو بان ديال لا كيما قلت لك انا سا مغابيل دي سوفينير. انا كبرت انا في مدينه صغيره اللي هي قنيطره et l'Institut culturel français c'était vraiment le moment ديال l'ouverture باش أنا نكتشفوا دي أنشطة ثقافية جديدة وأنك تحاول تمرن. donc j'ai bien compris que انت بدا عندك هذا الشيء من الصغر وكان tu étais imbibé في واحد l'environnement اللي هو créatif مع الخوت ديالك. بغيت نعرف كيفاش من بعد tu as bifurqué ومشيتي اهتميتي donc j'imagine que tu as eu un bac scientifique باش ديري من بعد médecine. كيفاش طرات هذا التوجيه هذا كيفاش اختاريتيه؟ جاني داكشي ناتورالمون حيت مي بارون بجوج سي دي سيانتيفيك. بابا il est ingénieur و ماما بروف ديال سيونس دونك
في نفس الوقت كانوا كيشجعوني تكون عندي une activité artistique ولكن في نفس الوقت كانوا كيشجعوني نهتم بلا سيونس دونك ديما في الدار المات السيونس كان بابا ملي كنت صغيره شرا لي هذوك لي انسيكلوبيدي ديال il était une fois la vie بلي كاسات ولي ليفر ديالها دونك من الاول شجعوني انني نهتم حتى بلي سيونس اي فاش كنت صغيره كان عندي ان بيدياتر اللي كان هو حتى هو ان امي ديال لا فامي يمكن هذيك لا بيرسون هي اللي كان عقل عليها بزاف وبحال هي اللي سيتي اللي ما انسبيري ا فير ميديسين حيت كان زعما كان داك السيد كان عنده ان امباكت تري امبورطون في حياتي et je pense que هو اللي c'est grâce à lui que j'ai voulu faire médecine هو اللي حبب ليا le métier ديال médecin دونك ملي كنت صغيره انا كنقول فاش غنكبر غنولي طبيبه بحال عبيد المجدوب دونك كان ما كانش كيجيني غادي ندير شي حاجه اخرى في حياتي من غير ميديسين ملي كانت عندي 4 سنين ولا 5 سنين ودايوغ مي بارون تما شجعوني شراو لي ان كيت انفيرمي صغيور هذاك لي ستيتوسكوب اون بلاستيك وهذا دونك من الاول قال لي هذاك ديكو كنت كندوز كاع لي بولوش ديالي كنت دايره ان اوبيتال في الدار غير ديال لي بولوش شنو اللي كان ماركاك عند لو بيدياتر واش ليكوت انه كان كيسمع عليك انه كان كيلعب انه كان كيقرب لك هاد المهنه ولا tu penses زعما سي فريمون لومان ou là l'intérêt pour je sais pas les objets كما قلتي le stéthoscope etc. c'est l'humain plus qu'autre chose حيت ملي عقلت على راسي ما عمرني ما كنت خايفه من الطبيب حيت هو ما عمره ما كان كيخناني واخا كنمشي ندير فاكسان ولي بيكور وداكشي ولكن كان كيدير داكشي بواحد الطريقه بحال ان جو اي دونك كونتريرمون ا بوكو دونفون مون اج ما كنتش كنخاف من الطبيب كان بالعكس فاش كنمشي عنده كنمشي فرحانه فاش كتسالي لا كونسلطاسيون كيجلس كيبقى كيسولني كيعطيني دي بونبون كيرشيني واحد شويه كاين شويه د الرشوه مي فاش كنخرج من عنده ما عمرني ما كنخرج مقلقه بالعكس كنخرج من ما كونسلطاسيون فرحانه et المهم هو سي البروميير ميدسان que j'ai croisé dans ma vie اللي كان بهذا الشكل هكا والحمد لله j'ai eu la chance de croiser d'autres personnes اللي كانوا بحال هذاك الشكل كنعرف بان الناس عندهم بزاف ديال لي اكسبيريونس نيجاتيف مع لي ميدسان ولكن واش كان عندي الزهر ما عمرني ما تحت ان ميدسان اللي ما حملتوش كاع لي ميدسان اللي تحت فيهم ناس ظريفين تري جومان تري اوفير ils t'expliquent tout le temps ce qui se passe donc يمكن j'ai eu beaucoup de chance de tomber sur ces personnes وهاد les personnes elles m'ont inspiré à faire le métier que j'ai choisi ودوك فاش توجهتي لهاد القرايه هذه اللي هي كتاخذ بزاف ديال الوقت ومجهود اللي هو كبير كيفاش بديتي دونك ورجعتي ton amour pour l'art si on peut dire كيفاش بديتي لا فوتوغرافي وشنو اللي خلاك تهتمي بها بالضبط وماشي بحاجه اخرى alors فاش بديت ميديسين المهم كانت une grande désillusion je pensais pas que غادي تكون صعيبه بحال هذاك الشكل علاش شنو اللي زعما تا ان بو peut-être déçu ولا surpris فاش درتي لا ميديسين de un les modalités ديال القرايه وداكشي لقيتهم صعاب سي نورمال فاش كتدوز من une école من un lycée وكتمشي لune faculté donc حتى السيستم كامل كيتبدل فاش كتكون في المدرسه كيكون ان بروف اللي كيعرفك زعما كتحس بواحد لو سوتيان ديريكت من عند ان بروف تقدر تسولو اكسيتيرا لا فاك لو سيستم ديالها il est un peu différent حيت انت كتكون واحد في 400 دونك كتولي ان انونيم وسط ان انفي اي انت خاصك دير بوكو بلوس ديفور باش تقدر تتبع باش تاخذ دي نوت خاصك تدابز il faut faire des recherches بزاف باش تكمل هذاك الشيء اللي كتقراه في الانفي et انا je pense غير c'était un problème d'adaptation ou ça fait plus qu'autre chose
Du coup les premières années كانوا شويه صعاب بالنسبه ليا حتى فاش ساليت حيت كنديروا 2 اني ديال لا تيوري ومن بعد من ابتداء من 3 اني كنمشيو كنديروا دي ستاج اوسبيتالي كنبداو تماني تعطيني شفت شويه l'état ديال لي زوبيتو زعما c'était une désillusion ما بقاش بالنسبه لي انا زعما tout ce qui touche à la médecine خاص يكون نقي خاص يكون مقاد ça doit être parfait ولكن لا رياليتي tout autre فاش كتمشي للسبيطار كتشوف ما كاينش الامكانيات كتشوف الناس ما عندهمش باش يداواو دونك tu es confronté à une réalité très différente de ce que j'imagine. Donc forcément j'ai pas vraiment été déprimée mais qu'on dise qu'elle se brassait triste par rapport à je m'attendais pas à être aussi triste. Non, je comprends surtout هاد الفترة الأخرى هي كانت معروفة بزاف ديال الإضرابات واليوم كنشوفوا مع le Covid-19 أن peut-être on a quand même peur أننا الإمكانيات ديالنا ما يسمحولناش أننا نواجهوا هذا الوضع بطريقة اللي تكون la meilleure possible. Donc effectivement on se rend compte que le besoin il est là et qu'on croise les doigts أن هذه المرحلة تفوت وأننا نقدروا نلقاو des solutions du mieux qu'on peut. بصح كنتمنى ما يمرضوش بزاف ديال الناس باش يقدوا لي زوبيتو يقدوا يهزوا هذوك الناس اللي كيجيو حيت ا مومون الا كثروا الناس بزاف غادي يوقع لينا كيما وقع في ايطاليا ولا في اسبانيا ولا في لي زيتازوني ولاو كيختاروا الناس اللي غادي يعتقوا et j'espère qu'on n'aura jamais à faire ce genre de décision حيت vraiment صعيب تختار نتايا شكون اللي غيعيش وشكون اللي غيموت زعما سي ان بوين énorme على les médecins même quand tu es obligé de prendre des décisions comme ça راه moralement كتاكل الدق pour être honnête. Donc voilà, j'espère que la situation ne va pas s'aggraver ou vu qu'on a pris des mesures assez tôt, j'espère que ça restera calme pour les quelques semaines à venir. Nsit la question. واحد مشينا في لو سوجي دو لا ميديسين اللي حتى هو مهم لان كنعرف ليطا ديال لي سورتو لي زوبيتو بوبليك اللي مضرين عندهم واحد النقص داكشي علاش ما عرفتش واش كان عندك شي لقطه فريمون اللي فاجاتك وبقات مرسخه لك في الذهن ديالك قبل ما نرجعوا للموضوع ديال لا فوتوغرافي. كاين هاد المشكل هذا ديال لو مونك دو بلاص اللي ديما كيبقى فيه الحال حيت الريانيماسيون في لوبيتال بوبليك بزاف د المرات ما كيكونوش لي بلاص. دونك انا دوزت ان ستاج في لي زورجونس بيدياتريك اي كانوا كيجيو بزاف ديال لي زونفون بريماتوري اي كانوا كيبقاو في لي زورجونس حيت ما كانوش البلايص في النيونات بحال قلتي سيرفيس د ريانيماسيون ديال لي نوفوني اي لي بريماتور كيكون ديما ساتوري ديما عامر. دونك شحال من مره كنلقى راسي وسط لي زورجونس بيدياتريك كنلوي دي بيبي كي فون 2 كيلو 1 كيلو 5 في القطن باش ما يبردوش وكيبقى شي الحال بزاف. جو دي زعما حرام ما عندناش لي مويان دو سوفي هاد الوليدات اللي زعما في بلاد اخرى كانوا غادي يلقاو دي كوفاز غادي يلقاو دي بلاص اون يونات. دونك شحال مره اون بير دي بيبي ا كوز دو سو بروبليم كيبقى شي الحال باسكو في لي زورجونس كيكونوا لي بارون ديالهم معاك وكتشوف لي بارون ديالهم كيشوفوك كتحاول تدابز كاع كاملين كيبقى فينا الحال بزاف en fin de compte فاش quand on perd un bébé. Donc j'espère sincèrement que la situation في les hôpitaux publics تقاد حيت كاينين بزاف ديال الناس qui n'ont pas les moyens de se soigner ailleurs et كيجيو بزاف منهم l'hôpital public parfois ils font face à des drames اللي ما كانوش غادي يشوفوهم كانوا عندهم les moyens يمشيو لبلايص. Voilà, donc c'est une des raisons qui font que quand tu fais médecine et que شي مرات كتسنى شي حوايج اخرين كتمنى انك تقدر تعتق بزاف الناس et que tu te retrouves les mains liées ما كتقدر دير حتى شي حاجه. دونك هاد
شي كيأثر في الواحد بزاف. Effectivement, c'est un métier qui demande des compétences précises, mais en plus, il y a une charge mentale et émotionnelle qui est كبيرة بزاف. Voilà. Donc ما عرفتش كيفاش واش عندكم une préparation aussi نفسية باش تواجهوا هاد الأوضاع ولا peut-être انتي في تجربتك الخاصة لقيتي des moyens اللي باش كتحاولي انك تبقاي محافظة على طون équilibre mental وانك تبقاي هادئة رغم الظروف اللي كتكون بعض المرات صعيبة. كيكونوا عندنا دي كور على هاد لا ريلاسيون ميدسان باسيون في لي كور تيوريك فين كتعلم ان احسن حاجه تقدر دير لو باسيون ديالك هي انك تبقى une relation purement professionnelle et que tu essaies de pas t'impliquer émotionnellement باش تقدر دير خدمتك à 100% باش ما تجيش العاطفه l'émotionnel, comme ça, l'émotionnel ne trouble pas ton travail. ولكن c'est très difficile parce que surtout أنا je m'attache beaucoup aux patients اللي كنشوف بزاف ولا c'est très difficile. Je sais pas si c'est moi en particulier qui est très empathique ولكن je m'attache beaucoup aux patients et je m'attache beaucoup لدوك الناس et كتجيني صعيبه بزاف نكون زعما انك تفصلي فوالا زعما كتجيني صعيبه حيت en fin de compte ça reste tu as des relations humaines tu le veuilles ou pas on n'est pas des machines donc forcément راه غادي تدخل شي شويه العاطفه في لا ريلاسيون ديالك مع ان باسيون كما قلتي الواحد هو اللي يخلي زعما qu'il reste conscient que c'est sa profession يحاول يدير دوك الحدود même si au fond de lui effectivement كيبقى واحد الاحساس بالقرابه وكتبقى واحد العاطفه اللي كتربى عنده. نسينا ودزنا السؤال الاول اللي كان هو كيفاش وسط هذا الشيء كامل لقيتي الوقت et l'espace à la fois temporel et mental انك تهتمي بلا فوتوغرافي précisément. donc هذا هو كان السؤال. Justement, à cause de Hadji, le stress engendré par les stages, les gardes, les examens, كان لابد ندير une autre activité à côté باش ننساش شويه la médecine. Donc dites la photographie, c'est venu très naturellement. J'ai pas voulu j'ai pas voulu commencer à faire de la photographie, c'est juste que j'avais un téléphone Benidia et que c'était très facile pour moi de sortir et prendre des photos de téléphone. Donc c'est ce que j'ai commencé à faire. Comme صور كل شيء tout et n'importe quoi, شجار الورد الناس mes amis البلايص اللي كنمشي ليهم et تعلمت نغوتوشي شي شويه sur mon téléphone. J'ai téléchargé des applications par curiosité ou داكشي وبديت كنغوتوشي et ديك الساعات je pense c'était en 2012 ولا هذا كانت déjà كاينه Instagram donc j'ai commencé à poster sur Instagram التصاور ديالي والناس كانوا كيعجبوهم. Donc j'ai eu beaucoup d'amis qui m'ont encouragé à continuer à faire de la photo et dès que je suis là j'ai continué à faire de la photo. Mais mais ce qui m'a forcé à prendre encore plus de photos j'ai une expérience un peu tragique je pense en 2014 ou la fin 2014 je pense un ami à moi qui était très proche est mort et ça m'avait traumatisée. Il fallait absolument que je fasse quelque chose pour ne pas déprimer, pour ne pas sombrer dans la dépression. Donc وليت كنخرج des heures donc je sortais tous les jours prendre des photos في الزنقة et plus tu pratiques plus tu as envie de prendre des photos. Donc en sortant tous les jours j'avais la soif à chaque fois de تصاور. Progressivement j'avais une bibliothèque ديال التصاور et un jour une amie s'est fait le lien ديال واحد le concours photo قالت لي faut absolument que tu participes le concours il est fait pour toi et du coup je me suis dit bon je vais tenter. J'ai posté quelques photos et j'ai fini par me classer deuxième pour le concours et c'est là que j'ai gagné mon premier appareil photo.
سي جينيال. دونك في الاول بديتي غير بالتليفون كما قلتي، ما كانش عندك واحد الهدف ديغيير اون سيتوياسيون اللي مؤلمه et pour éviter la dépression حاولتي تملئي الفراغ ديالك وانك Voilà, je c'est parle de exact. farard, je parle également aussi de sentiments de manque, hein. C'est vraiment جيتي تغدي واحد النقص عندك et c'est comme ça que tout a commencé. Et donc في هذيك الوقت effectivement كان هذيك الصورة كتسمح لك انك تنساي شويه واحد النوع من الواقع وتركزي على حاجه اخرى. واش كنتي كتخيلي en partageant notamment les photos sur Instagram l'évolution ديالك مع الصوره وكيفاش والبلاصه اللي غتاخذ الصوره في حياتك؟ با دو تو، ما كنتش كاع عارفه كان هادشي غادي يولي بحال هكا. زعما صراحه جو بروني دي فوتو غير باش نملا واحد الفراغ كما تشادي. اي اصلا كنت كنبوستيهم غير باش نستف هذوك لي فوتو ديالي يبقى عندي مرجع اللي نبقى نشوف لي فوتو ديالي اكسيتيرا. اي لي زامي وبداو الناس كيفولووني في انستغرام، كان واحد l'intérêt pour mes photos et ça m'a un peu encouragé de voir que الناس كيعجبهم هذاك الشيء. donc j'ai continué parce que mes amis m'ont encouragé à continuer. Et donc ربحتي هذيك l'appareil ومن بعد شنو كانت، واش كانوا عندك واحد المراجع، واحد peut-être des influences puisque فهمنا que tu es complètement autodidacte donc الفن ماشي شي حاجه قريتيها شي مدرسه donc comment tu t'es organisée et شنو قريتي ديك الساعه باش تحاولي professionnaliser entre guillemets la démarche ديالك؟ في الاول صراحه كنت كنصور، جي باسي واحد شهرين كنصور اون مود اوتوماتيك. عندي ان تليفون بحال كنصور نيت بالتليفون باسكو جو سافي با دو تو كومون سا فونكسيوني. et comme tout le monde كانوا عندي des inspirations في انترنت، كنشوف دي فوتو كنقول واه هادشي زوين بزاف بغيت ندير حتى انا بحال هكا. كنمشي كنشوف هادوك الناس باش كيصوروا que ce soit le matériel ou les objectifs ou là باش كي retoucher ou les logiciels. donc مشيت كنقلب في mes inspirations كنشوف je cherche sur Google que je me dis tel et tel photographe باش خدام ina objectif كيخدم به ina logiciel كيخدم به. et je me suis inspirée de داكشي اللي لقيت. وليت كنتعلم شويه en mode manuel حيت je me suis rendu compte que l'automatique زوين كيسهل لك الحياه، ولكن داك لو روندو فينال اللي غادي نبغي نلقاه في لي فوتو ما غاديش نقدر نلقاه بمود اوتوماتيك. دونك بديت كنتعلم بزز مني انني نبدا نتقاد في لي ريغلاج اكسيتيرا. et pour ce qui est de la photo زعما sur internet tu peux trouver tu as un chiffre énorme les sites et les tutoriels اللي كيعلموك كيفاش تصور بعدا les bases ديال la photographie. après pour ce qui est du style ou là des mises en scène, des poses etc. je m'inspire, j'ai beaucoup d'inspiration de photographes professionnels qui sont déjà connus ou là وكاين داكشي الاخر اللي كيجي بلانستان. كاين داكشي اللي كيعجبني انا instinctivement كنمشي كندير شي حوايج. دونك جو سوي دي هذا هو c'est mon côté artistique qui ressort. donc c'est ma patte qui commence à ressortir مع هذا. et il y a un livre très intéressant to Still Like an Artist qui t'apprend à travailler donc les inspirations ديالك كيعلمك كيفاش تستافد من الناس اللي كتعجبك الخدمه ديالهم. donc ce que tu fais كتمشي تشوف هاد les artistes اللي كيعجبوك et كتمشي تقلب على les inspirations ديالهم، كتشوف هما منين كيجيبوا الانسبيراسيون ديالهم et tu puises في هذوك les inspirations وانت غاديك بحال un arbre ديال
d'inspiration, si on peut dire ça comme ça, كيتحل قدامك. Et كتمشي تشوف les artistes que tu trouves intéressants في هذاك le groupe ديال les artistes que tu as découvert grâce à un seul photographe. Donc, tu remontes à la source un peu de la créativité, منين جات الفكرة الأولى. Voilà, c'est exactement ça. Merci. Oui, non, parce que c'est vrai que il y a aussi l'art ou le fait de trouver des idées de manière générale. بزاف د المرات كاين ناس كيقول لك لا هاد الفنان ولا هاد الفنانة راه كتنقل ولا كدير راه ديجا شفنا كدير بحال فلان ولا بحال فلانة alors que c'est complètement normal en fait à mon avis انها باش تخلق شي حاجه جديده ما كتنشئش من الفراغ كومبليتمون كيكونوا du fait de ta culture الحوايج اللي توصلتي بهم des images qui ont peut-être marqué الطفوله ديالك ولا مرحله اخرى فاي برودكسيون درتيها هي نتيجه تاع العديد من des influences et des inspirations donc et pareil, enfin les grands artistes, alors, ils ont appris d'autres maîtres et etc. Je pense que c'est même le process de l'invention en soi scientifique ou suit les mêmes règles. C'est exactement on ça. Transforme. Voilà. D'ailleurs, أحسن حاجة تقدر دير pour apprendre un art ولا هذا c'est d'imiter الناس اللي كيعجبوك. واخا تنقل منهم mais فاش كتنقل منهم tu apprends leur technique tu comprends comment هاد الناس ils sont arrivés à des résultats en essayant de les imiter. Je vais donner un exemple واخا je me compare pas à lui c'est Picasso. Picasso avant de créer les œuvres ديالو voilà كانت عنده une formation très classique كان كيرسم des tableaux qui ressemblaient aux tableaux de la Renaissance, très réalistes. Il a maîtrisé Hadekshi. Et quand il a maîtrisé les bases et les règles de la peinture, il a déconstruit Hadekshi باش يخرج شي حاجة جديدة. Donc, la meilleure chose à faire, c'est imiter pour apprendre les bases. Et puis, فاش كيكونوا عندك نتايا des outils باش تخدم tu commences à créer شي حاجه ديالك نتايا. tout à fait خص واحد ما يكونش عنده ديك العقده ديال لا انا ما غنحاولش ندير شي حاجه اللي دارها حد اخر ولا بحالو خصني نخلق من from scratch parce que tout simplement il faut d'abord maîtriser كما قلتي les classiques et les bases قبل ما تكون عندك واحد الثقه et les outils انك دير شي حاجه complètement propre. C'est exact. Et je me demandais aussi واش فاش بديتي كتهتمي بلا فوتوغرافي بواحد الطريقه très intense واش ديجا طرحتي على راسك السؤال علاش ما نتخصصش ونكمل في هذا الطريق بالضبط ديال لا فوتوغرافي ولا بالنسبه لك ديما يا با يو دو ديليم وديما كتفضلي انك توفقي بين لا فوتو ولا ميديسين؟ La question مازال je me pose toujours cette question aujourd'hui. دابا انا j'ai presque fini ma formation de médecin وان شاء الله غادي نبدا la spécialité et qui dit spécialité dit beaucoup moins de temps. ما غاديش يبقى ليا الوقت ندير لا فوتو كيما كنديرها اليوم. Mais j'y ai pensé, je me suis dit زعما عندي la possibilité إلا بغيت أنني نتخصص complètement في la photographie et نخلي de côté médecine ولكن en même temps je me dis la médecine c'est la passion ديالي من شحال هادي et la photo ديالي حتى هي c'est une passion donc بالنسبة ليا بحال قلتي الماء والهواء فوالا دو شوز فيتال فوالا ما نقدرش نتفرق على وحده باش نتخصص لوحده كومبليتمون donc c'est ce que je suis et j'espère que je vais pouvoir faire les deux en même temps peut-être à des degrés différents ولكن يكونوا بجوجهم ديما حاضرين في حياتي. Ouais, donc en pleine réflexion على هذا l'équilibre هذا et effectivement c'est en commençant aussi avec الخدمة الجديدة ديالك انك تشوفي كيفاش تقدري توفقي مع الوقت
Mais pour la réflexion, moi j'étais curieuse. Sinon, les achats, tu prends en considération pour comparer les deux, si on peut. هاد لا كيسيون هادي بحال واش كتبغي ماماك ولا باباك اكثر تري ديفيسيل دو ريبوندر حيت كل واحد عنده ان امور qui lui est propre زعما ما كنبغيوش نو بارون de la même manière mais ça veut pas dire que كنبغيو واحد اكثر من الاخر كل واحد اش كيجي زعما si je dois comparer les deux زعما médecine la satisfaction اللي كتجيني منها elle est très spéciale زعما كاين واحد الفرحه اللي كنحس بها فاش كنشوف un patient ولا je sais pas كنعاون شي حد j'en tire une satisfaction qui est très spéciale et هذا l'aspect relationnel اللي كاين عاوتاني في la médecine ما غاديش نلقاه في la photographie quand des personnes te font confiance pour te confier leur santé, voire leur vie, tu en tires je sais pas comment te dire ça, tu en tires la fierté. C'est une fierté et un honneur de pouvoir aider une personne. Quand cette personne se confie à toi et elle confie la chose qu'elle a de plus précieux donc pour moi je trouve c'est un truc qui est inestimable en même temps la photo ce que j'en tire c'est une satisfaction personnelle parce que je crée quelque chose et je crée quelque chose de beau, j'espère. et tu as la force créative qui te pousse à créer chez Huawei et la force là je la trouve pas dans la médecine parce que la médecine jusqu'à trop tu entres, tu apprends. Tu n'inventes rien. Tu as un réceptacle ديال المعلومات اللي كيعطيو لك les profs ديالك et tu appliques داكشي اللي تعلمتي في la vie ديال la vie professionnelle alors que la photo c'est toi qui crée les nouvelles règles tu es maître de ton monde et je trouve que il a حطيتهم بجوج زعما je peux pas les dissocier كل واحد اش كيجيب ليا chaque chose me ramène quelque chose de précis et d'important à mes yeux donc à choisir je préfère ne pas choisir je préfère avoir les deux dans ma vie c'est pas forcément comparable en fait كنت كنفكر في واحد الحاجه هي انه بزاف الناس اللي كيكونوا مثلا مهتمين بالدومين الفني en général بعد المرات كيقول لك صعيب انك تاكل به وانك انه يكون عندك واحد الدخل اللي هو ستابل من هذا المجال هذا دونك كيفضلوا انهم يتخصصوا في حاجه اخرى ويخليو سا دو كوتي ولا تكون واحد الهوايه اللي غيديروها مره اي داكشي علاش انا عارفه برا كانوا عندك بعض التجارب وسي كوميرسيال بغيت نسولك كيفاش بديتي في الاول تلقاي الزبناء الاولين ديالك Alors, mes premiers clients, pour être honnête, au mal, les gens ont dit, Ken, ça me dit une page Instagram qui est devenue assez, qui a grandi organiquement. J'ai eu beaucoup de followers à un moment, j'ai commencé à me faire remarquer. Donc, Nas, ils ont commencé à me contacter, à me proposer des jobs, etc. Floul, mais quand j'ai dit le statut auto-entrepreneur, parce que je savais pas du tout comment ça marchait. Tlahit dans le commercial sans avoir aucune notion, aucune idée aucune idée sur la chose parce que voilà, c'est pas j'ai pas fait ça pour j'ai jamais fait la photo pour en faire un métier donc j'étais pas du tout préparée à avoir des premiers clients. Donc forcément في الاول كيكونوا des abus حيت ما كتعرفش انت القيمه ديال الطرافاي ديالك et
Donc qu'il y a des personnes qui vont abuser de la naïveté pour te sous-payer. Donc c'est très important d'avoir une formation professionnelle. Quand tu fais une formation professionnelle de la photographie ou un autre art, on t'apprend à vendre ton art. Mais quand tu es autodidacte, tu apprends dans le tas. Et donc, c'est normal, il connaît des abus. Bon, après, progressivement, tu apprends qu'il y a un statut auto-entrepreneur, tu apprends à faire des factures. بزاف ديال الحوايج je les ai appris sur le tas, ou qu'il y a des amis qui m'ont conseillé, qui m'ont dit comment il faut faire les choses, comment bien faire les choses de manière professionnelle. Donc avec Chikeitel. Et je sais qu'il y a beaucoup de personnes qui veulent commencer et qui se sentent un peu intimidées par Hachi, mais il faut pas, il faut foncer, et il faut apprendre dans le tas. Vaut mieux apprendre tout seul que ne rien apprendre du tout. Et commence, essaye et demande, et les choses vont s'éclaircir avec le temps. شنو اللي كان جاك صعيب في الاول؟ سي لو بروسيس دو نيغوسياسيون، انك تبيعي الخدمه ديالك ولا تحدي واحد الثمن؟ شنو اللي كان جاتك فريمون با ايفيدون؟ هذا هو المشكل في l'art, c'est que c'est très subjectif. Donc les tarifs ديالك زعما il faut le truc c'est que في المغرب on n'a pas vraiment un marché bien établi. Donc ما عندكش un référentiel ولا شي حاجه اللي تقدر ترجع ليها. Et بزاف ديال les photographes professionnels ne communiquent pas les tarifs ديالهم. Donc انت كتلقى راسك ما تعرف منين تبدا. À moins d'avoir زعما شي حد اللي قريب ليك اللي تقدر تسولو etc. ولكن j'ai remarqué que c'est très tabou dans le milieu de parler de ces tarifs. Donc toi tu penses que c'est dû à quoi؟ واش كاين واحد النوع من المنافسه ولا كيبقى ديما انك تهضر على الفلوس طابو في المجتمع de manière générale؟ Un peu des deux. Et je pense aussi que beaucoup de photographes qui ont des tarifs à la tête du client. Donc souvent c'est pas des tarifs fixes, et qui connaissent des fluctuations en fonction du client. C'est ce que j'ai compris le marché marocain, c'est que كل واحد كيدير كيحط دي tarifs, et هاد les tarifs ديال هاد الناس كيقدروا يتبدلوا d'un client à l'autre. C'est pour ça qu'ils ne communiquent jamais باش عمر le client mais يكون عنده un référentiel تاعو. Donc Radiji, tu vas lui donner un prix, et Dixad, je pense qu'ils peuvent négocier et tout, mais moins les autres savent, mieux c'est. Pour les photographes, je veux dire. انت بالنسبه لك كما قلتي اللي كان عاونك هو انك سولتي الاصدقاء ديالك واش كانوا هما في هذا المجال هذا، ولا فادوك في حوايج اخرين؟ مثلا هضرتي على لي فاكتور، هضرتي على انك تتعامل بان بورتفوليو. كيفاش سولتيهم؟ كيفاش قدروا هما يجاوبوك؟ شنو هما الحوايج الاخرين بوتيتر اللي استعملتي باش تحدي جوستومون الثمن ديالك؟ J'ai essayé de m'informer du mieux que je peux. Les gens, ils aiment pas trop communiquer leur prix. Après, sur Internet, je vois ce qui se fait les autres pays. Tu es photographe. La photographie, c'est pareil. Peu importe où tu es, parce que c'est pas un métier qui est. C'est un métier à l'international. Même si à des photographes. Donc j'ai vu un peu ce qui se fait les autres pays, et j'ai vu un film britannique. Moi, ce que j'aime bien faire, il y a la photo de mode, je suis à l'éditorial, je suis à l'artistique. Donc j'ai vu un peu ce qui se faisait les autres pays, et j'ai essayé d'adapter les prix donc le Maghreb. Voilà, en prenant en compte le pouvoir d'achat, etc. J'ai essayé d'adapter plus ou moins mes tarifs pour que ça soit juste, et pour le client et pour moi. C'est super de benchmarker comme ça les pratiques اللي كيداروا في بلدان اخرين، وانك تحاولي تادابتيهم لو مارشي لوكال. انا شفت انه في لي كونت ديالك ça soit
Azamira ou la Fast donc fast.face اللي بغا يتبع aussi sur Instagram وانك كترتاحي بزاف لي بورتري et j'étais curieuse كيفاش كتعاملي مع الناس اللي غتصوري واش سي نيسيسيرمون دي مانكان دي موديل اي انفلونسور اللي مرتاحين هما مع ليكزيرسيس ولا لا يا فريمون ان ترافاي دو ديريكسيون وكيفاش كتقدري justement انك ديريجي هاد الناس باش هما يرتاحوا و ils se sentent rassurés face à la caméra. En général, je prends photo des mannequins ولكن ماشي حيت je vise les mannequins mais كتكون une affinité naturelle entre un mannequin et un photographe. Tu sais il y a des mannequins qui me contactent qui veulent faire des sessions artistiques, bien sûr que je vais accepter, c'est tout bénef. Anna c'est de l'exercice pour moi, j'essaye d'apprendre de nouvelles techniques en travaillant avec des mannequins. Et pour eux, qui connaissent des photos à partager sur les réseaux sociaux ou là sur leur ou là des photos qui pourront mettre le portfolio d'elle. Mais j'essaye de travailler avec des personnes qui ne sont pas des mannequins parce que je trouve ça intéressant aussi نخدم مع الناس اللي ماشي مرتاحين devant la caméra حيت كيكون عندك un rendu différent كتحس بلا spontanéité في la photo et parfois كتحس حتى l'émotion à travers la photo et je trouve ça très intéressant de travailler avec des personnes qui n'ont pas l'habitude de poser devant la caméra. Que voilà, j'aime beaucoup les portraits et de un le portrait باش تصور un portrait خاصك تقرب بزاف لهاديك la personne physiquement et émotionnellement aussi زعما à un moment qui est le lien que tu crées avec la personne que tu es en train de prendre en photo parce que tu immortalises un moment. Et pour les gens qui sont pas habitués à poser devant la caméra, bien sûr qu'il y a un travail de direction. Il faut essayer de mettre à l'aise la personne devant toi, comme ça, elle puisse s'exprimer, exprimer sa personnalité à travers la photo. C'est aussi intéressant de prendre en photo les gens qui sont pas très confortables devant l'appareil photo. Tu as de nouvelles choses que tu peux capturer. Mais oui, il faut diriger une séance photo pour pouvoir établir une connexion ou bien le sujet de la photo. Et généralement كيفاش كتوجدي لهاد لي شوتينغ واش كاين واحد تقلاب قبل pour faire du repérage ولا généralement كيفاش كتختاري مثلا لي سوجي ديال لي سيري ولا لي بروجي اللي كتوجدي les meilleurs projets les meilleures photos اللي درت ce sont des photos que j'ai presque pas préparées c'est des photos اللي جاو spontanément et mais en même temps je me dis oui c'est pas préparé etc. ولكن inconsciemment quand tu regardes des photos tu regardes des films je regarde parfois des séries photos même كاينه ديما كاين un travail de recherche ou là d'exploration qui se fait tout le temps je suis très curieuse donc à chaque fois كنحاول نلقى des films ولا هذا qui vont établir واحد le mood qui يكونوا des palettes de couleurs et داكشي ما كيجيش du jour au lendemain en fait à chaque fois plus tu explores tu regardes tu lis aussi حتى la BD je trouve que visuellement c'est très très intéressant de lire des bandes dessinées c'est un bagage اللي كتصايب كيولي هذاك الشيء عندك inconsciemment في دماغك et ce qui fait que tu es attiré par certaines couleurs ou là par certaines poses par certains moods donc la احسن حاجه اللي تقدر دير pour préparer un shoot c'est de rechercher tout le temps l'inspiration et c'est partout autour de nous que ça soit de jolies couleurs شي حيط مصبوغ زوين ولا un coucher de soleil un peu inhabituel des ombres des sons aussi je trouve que احسن حاجه تقدر دير هي تحل دماغك le monde اللي داير بك donc
Comme ça, tu t'inspires un peu de tout. ميرسي أميرة. قبل ما نقول لك بسلامة ما كرهتش تقول لنا باش كتنصحي الناس اللي مثلا بغاو يبداو لا فوتوغرافي وما عرفوش منين يبداو que ça soit une matériel يشري ولا logiciel que tu conseilles mais aussi الحاجة اللي moi je trouve que à travers tes photos il y a un résultat qui est marquant et on sent qu'il y a une force qui se dégage. Il a كانوا عندك voilà quelques recommandations pour que les gens puissent à la fois connaître donc كما قلنا les techniques et outils باش يقدروا يبداو et aussi تربى عندهم واحد الثقة باش يكونوا voilà مرتاحين مع l'exercice ديال prendre en photo des gens et donc avoir une capture ديال هذيك اللحظة. Donc le meilleur conseil que je puisse donner c'est de commencer petit. Je pense que tout le monde a un smartphone en ce moment, donc la meilleure chose à faire c'est de commencer avec ton téléphone. Le téléphone, tu vas pas à t'inquiéter du dos ou les réglages ou là. Et plus tu prends des photos de téléphone, plus que tu le cadrage et tu commences à définir la patte dialk. Et progressivement, en fonction de tes besoins et en fonction de tes inspirations, tu vas commencer à t'équiper. Anna, pour moi, j'ai été très chanceuse. J'ai pas eu à choisir mon premier appareil photo. Mais si je devais conseiller je conseillerais les gens de prendre un mirrorless. Je sais pas si on peut parler de marque ou pas. Enfin, moi, c'est pas sponsorisé, c'est complètement indépendant, donc tu peux te lâcher, ouais. Voilà, j'aime beaucoup les Fuji, ils sont très bien, c'est des petits appareils photo qui sont très puissants, donc commencer par un appareil photo qui est un peu compact, qui est facile à transporter et pas prise de tête, je pense que c'est la meilleure chose à faire. Tu apprends en pratiquant la photographie, donc si tu as un appareil photo qui est facile à transporter au maradiché exec, l'ahsan يكون صغير. Et puis, et progressivement, pour les gens qui vont être passionnés par la photo, progressivement, tu auras d'autres envies, tu auras envie d'explorer beaucoup plus d'options, etc. Donc, ça va venir petit à petit. Tu vas t'équiper à l'ahsab les envies diaoulk. Mais la meilleure chose à faire, c'est de prendre des photos tous les jours. Et comme ils le disent si bien, c'est le slogan d'une marque que je ne citerai pas. Just do it. Juste fais-le et ça va venir. Super conclusion pour finir. Effectivement, ça s'inscrit aussi complètement dans l'idée de Qaddat, c'est qu'on est toutes et tous capables de rayonner, donc faut juste commencer. Merci encore Amira pour ton temps et on a hâte de voir du coup. Merci à toi. Toute l'inspiration aussi qui va se dégager du travail que tu fais en période de confinement. Donc pour les gens, ils peuvent te suivre sur Instagram AZAMIRA Azamira ou lafest.face. On va suivre ça de très très près. Merci encore. كان هذا اللقاء مع أميرة عزوزي اللي من خلاله طرقنا لبزاف ديال المواضيع. شفنا مثلا كيفاش بعض الأنشطة ديال الطفولة ديالنا تقدر تربي عندنا واحد الميول لبعض الميادين. هضرنا على الصعوبة ديال النقلة اللي كتكون ما بين سنوات الدراسة الثانوية اللي كنستافدوا فيها من واحد التتبع قريب لو سيستم ديال لافاك اللي خاص الواحد يعتمد فيه على ذاته. وتطرقنا ايضا الوضعيه المأساويه ديال بعض السبيطارات العموميه في المغرب واللي كنتمناو انها تغير. جاسبر تكون هذه الحلقه عجباتكم قد ما انا استمتعت بتسجيلها مع اميره اللي في الحقيقه ما بخلاتش علينا بالنصائح ديالها. دايوغ غنخلي لكم لو ديتاي ديال سميه الكتاب والماتيريال اللي هضرت لينا عليه في لا ديسكريبسيون ديال ليبيزود. وما تنساوش الا كنتو كتسمعوا البودكاست على ايتونز ولا ابل بودكاست تقدروا تخليو لينا 5 لي زيتوال ولا تكتبوا لينا التعليقات ديالكم على هذه المنصه. وإلا كان عندكم شي سؤال ولا اقتراح بغيتو تشاركوه معنا فما تردوش تواصلوا معنا ولا تكتبوا لنا على ادريس ميل salam@qaddat.com. شكرا مرة أخرى على الوفاء ديالكم، et à très bientôt في حلقة جديدة مع قادة جديدة.